23 lawm na. Ces hnub no peb tuaj ua lom zem os, ces npaj npaj tuaj na. Ces ib tug puj lab qau qau npias lawm na. Ua tsaug. 2023 ces 2023 lawm na. Ces hnub no ces peb tuaj ua kev lom zem na, ua poj niam hnub os. Peb cov txiv ua poj niam hnub rau peb no ces lom zem kawg nkaus li na cov phooj ywg na. Thov kom me nyab teb nyab ntxeeg los tuaj nrog peb lom zem los, lom zem kawg nkaus li os. Tsuav ntsiav mas khawv txhiaj thiab na. Koj twb muaj YouTube li koj txoj Facebook xwb. Koj muaj YouTube los koj txoj Facebook xwb. Koj txoj Facebook xwb. Nej xav saib pum tas me mas saib kuv lub txhua YouTube txhua txhua hmo thiab pum. Paj mis muag na ha. Ua tsaug, hais khav txhiaj zoo luaj li ces haus mas haus. Yog peb tsis hais khav txhiaj ces peb hais npaij ntawd thiab. Kiag, tuaj kiag peb noj mov cov phooj ywg. Hnub no ces tuaj ua lom zem pes tsoob na, ces tsoob tshaj plaws li tsuas mus dlhia pob li na. Tab yog noj mov thiab haus npias xwb. Noj mov thiab haus npias xwb na. Twb tsis noj mov li ho tsuas hais noj txiv mab txiv ntoo thiab. Txhua yam txhua tsav kawg nkaus li. Lom zem thiab hov ntawm Nuj Tsua tod muaj pes tsawg moo na? 10 moo no. Nyias thab puas tuaj koom peb. Nyias thab puas tuaj koom peb na. Peb coob tshaj li os, es Lim Xyooj lawv peb tuaj ua dlua. Lim Xyooj xab moo moo lawm xab tau nrog peb ua los. Lim Xyooj xab moo moo xab tau nrog peb lom zem na. Koj tsis tuaj peb ua lom zem ces koj tus thaub chim chim os. Lawv noj noj thaub mas ho cov pes nyaj ntxawv puag, thaub tsis nrog peb noj lawm, ho noj peb xwb peb coob coob kawg li. Tam no yog cov puv na, ho tag tam ua yog cov yiag. Tais kuv saib. Ua tsaug na, zoo siab tshaj plaws, tau los tuav lus tsuav peb qhov ces hais zaj lus txaj. Yog cov tib neeg uas tso peb noj no ces peb suav dlawg yoom, suav dlawg zoo nkauj zoo nraug, peb suav dlawg khaj kho kho mus ua noj ua haus Lim Xyooj, peb tsuas npaaj txheb peb tsuas npaaj tau ib cov zoo caag lug rua peb suav dlawg tsuas ua lom zem. Ces peb laus laus lawm los tiam 23 no ces xyoo no yog 2023 ces peb yuav lom zem tshaj plaws li ces zoo siab na, ces peb ho mus ua zoo na. Txij mus yus tus kheej ces twb yog peb plaub caug xyoo los ntawm hov yus lub xyoo lub ntsis ces tseem yog 10 txhiab 18 xyoo xwb nawb. Kuv tias ntshai yog kuv xav xav li xwb, yog mej suav dlawg xav li ces peb tag tus li os. Ces peb haus mas tas zus na. Nyam na.